Syam Hasoman. Pajuppa husahita bari acara pamala suhur bani kanal YouTube YKB Bahasa Simalungun. Pai meboge hita hatani Tuhan. Martonggo mahita mangindo pambubayon ni tondui napasing. Martonggo hita. Ham ale Tuhan. Martarima kasih tong-tong hana ami hubamu. Bani ganupan ramotionmu ibagas golu nami. Panorangon pe siol hanami manjalo hatamu. Pargo iham mahanami lau mangarusi maka persayai akon maka gulukon hatamu. Ibagas Kristus Yesus. Amin. Na Syam Hasoman. Renungan batas sadarioni buat humbani buku renungan wasiat kekal nomor judul Torsado Ganup. Aronjolan bani hatani Tuhan natar surat bani pesalmen 110 sada. Jananats nagabe pusat permenungan batta ay mahumbani ayat sada nama katahon. Haleluya. Pujion kudo Jahobah humbani gokni uhurku. Ilolowan ni halak parpitor apa bani partupuan. Nasyama soman. Mangida habujuron ni naibata bani haganupan aspek ni goluh taon urahdo. Anggo mardalan hita bani harosuhni. Tapi anggo mangida habujuron ni naibata bani sosak ni pargoluhan. Anggo on agak maholma. Halani aima. Mase bani golun alak Kristen buai halak nahol sohan daripada namar malas nyuhur bani diar layak. Nadop ya pehon bani goluh. Parpesalmen namukahni humbani zaman dop Jehuda mulak humbani habuangan. On malah patuduh kon bani haganupan peristiwa nadop terjadi. Asitaridah ma pambahenan ni naibata nagok halongangan ini. Masitong janagok holong in. Iha malas kon hita ma haganup pambahenan ni Tuhanin. Naibata sengong galupa bani padan ni bani parmulaan. Ia marpadan dopak si Abraham. Hasibeda hita sanggah bangsa ay gagal do bani kesetiaan. Naibata tetap do setia ia. Ay mana paborhatkon si parpesal menon ase tetap marmalas niuhur. Ibagas doding malas niurai. Parpesalmen mangidah duniaon. Gok badi halongangan ni naibata. Napatut iuhuri jana iparimbagaskon. Ay managabi dasar haguguhon ni kuriain ase tetap marmalas niyo. Hasipe kadang tanoh taon lang manjanjihon hamegahon bani golu. Naibatanay sombahita ibagas Tuhan ta Yesus. Ay manaibatana lang ongga marubah. Nahinan sonari rosi sadokah ni dokah. Yado na patuduh kon holong marhite parmateni bani hayu parsilang ni. Yado naibatana manapaki goluh tahulubian. Amangantay bagas na marmalas nihur. Ulang mapitas soh bani parmingguan atau partongguan hasa. Tapi maningun patuduh konon tadoay bani goluhta si ganup ari. Amen. Martonggo ita. Terima kasih babamu Tuhan na dom mamamparsahap kon hanami marhite hatamu. Tongon anggo ibilangi hanami bani gulu nami. Weitumang pambahenanmu halongangan na umbamu. Asa tongon age pedong parutolon ben nami rado ay mambahen hanami ibagas na maragu janah mbang haporsan nami. Lanay ba papargoy hamahan nami marhite tonimu ase lang hanami haru bani guluhon tapi mangidah hinabueni halongangan na binahenmu bani guluhon nami. Ibagas Kristus Yesus. Amen. Nasyama soman sunay marenungan batas sadarion. Ulang lupa hita like, subscribe. Jana bagihon hita maho-maho bani hasomanta. Ay marhite na sunay dom madihut hita. Anu koli horja pekabaran injil riapa kon YKB. Tuhan ta Yesus Kristus mana mamasu-masu hita haganupan. Horas.